La nuit tombait lentement sur la savane. Le ciel, zébré de rose et de pourpre, semblait retenir son souffle. Les acacias dessinaient des ombres fines sur la terre sèche, et les grillons, timides au début, commençaient à chanter leur mélodie nocturne. Mais ce soir-là, ce n'était pas une nuit comme les autres. Une silhouette courait, pieds nus, à travers les herbes hautes. Une jeune fille. Son souffle court, ses yeux humides, son cœur en feu. Elle s'appelait Naeku. Et autour de son cou, un collier sacré brisé rebondissait contre sa poitrine. Je ne voulais pas fuir. Je ne voulais pas. Mais je ne pouvais pas rester. Son châle Masaï, rouge et noir, flottait derrière elle comme un drapeau de révolte. Elle s'arrêta près d'un arbre centenaire. Elle posa une main tremblante sur son cœur. Les battements étaient fous, désordonnés, comme si son corps criait ce que sa bouche n'osait pas dire. Elle murmura, « Papa m'a promis. Il m'a dit que ce mariage unirait deux clans. Il m'a dit que j'étais le pont. Mais il ne sait pas. Il ne sait pas ce que j'ai vu. » La veille, en cherchant des perles pour son collier de mariage près de la rivière, elle avait surpris une conversation entre deux anciens. Ils parlaient de son frère, Ntimama. Officiellement, il était mort en protégeant les troupeaux. Mais la vérité? C'est le Meillan, l'homme qu'elle devait épouser, qui l'avait tué. Par vengeance. Ntimama s'était interposé, et il avait été poignardé. Naeku serra les dents, des larmes coulant sur ses joues. Je ne peux pas épouser un meurtrier, même si cela détruit la paix. Elle leva les yeux vers la lune et fit un vœu silencieux. Protège-moi, mère terre. Je ne sais pas où aller, mais je ne peux pas revenir. La nuit avançait. Naeku marchait, fatiguée, les pieds en sang. Chaque bruit autour d'elle la faisait sursauter. Mais ce n'étaient pas les lions ou les hyènes qu'elle craignait, c'étaient les hommes de son clan, lancés à sa recherche. Si on me retrouve, je serai ramenée au village de force. Et alors, je devrais sourire pendant qu'on m'attache à cet homme. Elle repensait à son frère. À sa voix douce, à ses histoires de guerrier. À la promesse qu'elle lui avait faite, je ne me laisserai jamais vendre. Alors qu'elle tombait à genoux, épuisée, une silhouette apparut à travers les buissons. Un vieil homme, drapé dans des peaux usées, s'approchait lentement. Il tenait un bâton gravé, et autour de son cou, un collier ancien identique à celui de Naeku, sauf qu'il était complet. Il la fixa longuement. « Tu portes un collier brisé, jeune fille. Cela signifie que tu as brisé une promesse, ou que tu as découvert une vérité. Laquelle des deux est-ce » Naeku, d'une voix tremblante, « Les deux. » Le vieil homme s'appelait Olekilel. Il vivait seul, loin des clans. Rejeté pour avoir osé défier les règles. Il invita Naeku à s'abriter dans sa hutte de terre. Autour du feu, elle raconta tout. Son frère. Le Meillan. La cérémonie prévue au lever du jour. Le poids du silence. Olekilel écouta sans l'interrompre. Puis il dit, calmement, « Ce que tu vis, je l'ai vécu il y a 40 ans. Une femme que j'aimais devait être offerte à un clan rival. Comme toi, elle a fui. Comme toi, elle a découvert une vérité qu'on voulait cacher. Mais elle n'a pas survécu. Ils l'ont retrouvée, et l'ont étouffée dans le silence. » Un long silence suivit. « Ce que tu portes là. » Il désigna le collier. « Ce n'est pas qu'un bijou. C'est un symbole de vérité. Quand il est brisé, les ancêtres attendent que quelqu'un le répare avec courage. » Naeku baissa les yeux. « Et si je retourne au village ? Ils vont me rejeter. Peut-être même me tuer. » Olekilel répondit, « Peut-être. Mais tu laisseras une trace. Et parfois, il suffit d'une seule fille pour changer 1000 ans de silence. » À l'aube, Naeku retourna au village. Seul, pieds nus, cheveux tressés, collier autour du cou reconstruit, mais avec une perle noire manquante, laissée exprès. Un signe. Dans la cour centrale, la foule était rassemblée pour le mariage. Les tambours résonnaient. Le Meillan se tenait là, sourire hypocrite aux lèvres. Naeku s'avança. Tous se turent. Elle leva la main. Ce mariage n'aura pas lieu. Car cet homme a du sang sur les mains. Des cris. Des protestations. Son père se leva, furieux. Mais Naeku ne bougea pas. Elle tendit le collier.
Ce collier, transmis par nos mères et leur mère avant elles, a été brisé par le mensonge. Et moi, je le reconstruis avec la vérité. Elle fut bannie. Comme Olekilel. Mais elle n'était plus seule. D'autres filles ont commencé à parler. D'autres colliers ont été brisés, puis réparés. Lentement, le village a changé. Lentement, les anciens ont compris. Et le nom de Naeku est devenu un murmure de respect dans la bouche des femmes. Celle qui a brisé pour reconstruire. Parfois, dire la vérité, c'est perdre sa place dans le monde, mais c'est aussi créer un chemin pour ceux qui viendront après nous. Le courage n'est pas de se battre avec les poings, mais de se lever, seul, quand tout le monde veut que tu te taises. Et si une seule voix peut déranger un village, alors 1000 voix peuvent le transformer.